Moloro kome sebaba muna, bajo baba munai makate na denggana te asa unang marlea hamuna hubaen. Nunga sebaba doro hatana denggan sebaba doro hatana sisurang kan molonga sisurang hamuna. Molonga di dok ke baba muna sada tuau berarti ikon ikon siap doh hamuna di palea kan. Sonari udok ke matu hamuna dah. Apa hubungan kalian sekarang membuli si perisai akababa niamam? Nunga, si perisai tidak ada masalah di sini dengan aku. Nunga, kenapa harus si perisai yang kayak bully? Kalau kalian ingin menangkap aku, tangkap aku sekarang. Binatang. Saya mau si bully baba muda sada si perisai. Wah, si perisai bang amaku haroai. Si perisai nama ralek dok. Alai mola bahasa Tuhan ni dipasau dok dalam nodo si perisai. Unang di baba munai mandokon huka luar jantungmu, cuci ginjalmu, hugoni yoko, babi dia munasa sudah. Taktang sobila do baba munai buli-buli hamuna si perisai.